ndabaramukije ndabaha n'ikaze mu kiganiro cyacu cy'uno munsi. Uno munsi tuza kuyaga ku ijambo rivuga gutanga ni ibintu byinshi umuntu ashobora gutanga. Umuntu ashobora gutanga impuzu, umuntu ashobora gutanga amahera, umuntu ashobora gutanga ibintu byinshi, ariko uno munsi tuza kuyaga ku ijambo rivuga gutanga ivyo kurya. Abantu benshi ibyo kurya babona ko ari ibintu bisanzwe badashobora kubiha abantu, ariko tumenye muri ino si hari abantu benshi bashonje kandi bakeneye ibyo kurya, bakeneye kurya. Ushobora kuba ubifise ari umusesekara, Imana yarabiguhezagije, ni vyiza bifungure, ariko tuze turamenya no gutanga ibyo kurya. Abantu benshi cyane cyane abakenyezi ibyo kurya biraborera mu mazi wabo, bakegira amasitoke, ibitoki bikabura, ibintu byinshi bikabura, indya batetse bagateka bukeye bakaza gusuka mu mayarara, ukamenga ibyo kurya byahariwe amayarara. Ariko suko ibyo kurya byacu tubitetse tubifungure, tutabihejeje naho tubihe abantu baba bashonje. Abantu baba bashonje ni benshi, ntituze turafata ibyo kurya twatetse, ibyo kurya vyiza tubisesa mu mayarara, mu vyagashe vyagitiki, mugateka ibyo kurya byinshi mukamara, mukaca mujana mu iyarara mugasesa. Hari uwundi hariya akeneye n'akantu yoshira ku munwa, atana akantu gato yarose kugirage, ariko wowe uriko urabinda mu iyarara. Tugire urukundo, twige gutanga, cyane cyane nk'abakenyezi twige gutanga. Hari umunsi umwe nagiye mu bitaro, ngiye kurwaza umuntu, nzindukayo mu gatondo ngiye kugombora uwaraye, ndashika uwaraye aragenda, hanyuma ndabaza indya ko ari nyinshi mu masorori, usanga hari nk'amasorori 4 yuzuye ivyo kurya. Aho hari mu gatondo byari ivyo kurya vyaraye, ndavyumvirije numva byose vyamaze kugasha, vyamaze kononekara, hasigaye ko abantu babisesa. Ico kintu cyarambabaje cyane. Uwo munsi ndahiriwe ku mugoroba, abantu barasuye barazana amasorori baje kuraba uwo muntu. Ndavuga ikintu nabonye mu gitondo ntigishobora kuguma kiri kurya, utegeza guhinduka. Namubwiye ivyo kurya mutabishoboye bamubitanga, ngaha mu bitaro hari abantu benshi bakeneye gufungura. Uwo munsi ku mugoroba ngira ntahe, naramugaburiye umugwayi n'umuntu yaje kusigarira, ndamuha arafungura. So ndafata ivyo kurya, ndavuga uti ibireka ndabibike, mushoboye gusoza mw'ijoro muraza kubifungura. Bati ikintu ngenda mu bitaro ndatembera, ndibarisha umuntu narimbonyene, uravye umuntu ashobora kumubona ko ashonje n'ukuri. Ndamubaza washoboye gufungura? Je bari batuzaniye ivyo kurya vyinshi nashika ndahwera. Uwo muntu yaratamvye, aratamba arambwira aha nagira ndaruku nyene, hari mw'ijoro ngira ntahe, nagira ndaruku nyene mva kure mu ntara ya kure, sifise umuntu angemurira, ivyo banzaniye vyaraheze vyo guteka. Ubu nyene ndicara ngaho, hari igihe ndya, hari igihe ntarya. Yaragwaje n'umwana, namubwira zana agasorori uzane tuguhe ivyo kurya, dusubire hariya turabifise ari vyinshi. Uwo muntu yaje inyuma yanje, yaje aratamba n'isorori vuma. Umenye hariya naho twari turi bagira babisesa. Ndavuga iki kintu cyo gutanga, cyane cyane abamama tuze turagishira mu mitwe yacu. Hari abantu benshi bashonje, hari imfuvyi, ushobora kuba wagize urubanza ukaba watetse ibintu vyinshi, akaza abashitsi bake, nuca ufata vyose ugenda urunde mu mayarara cyangwa urindire ko bigasha. Hari ahantu hari ibigo vy'imfuvyi cyane ivyo kurya abana babirye, hari amakarita arimwo abarimwo abantu bashonje bijana abantu babirye. Hari abantu baraye ubusa, ariko wowe uri kubisuka mu mayarara. Twige gutanga, cyane cyane abakenyezi twige gutanga, twatetse ivyo kurya tumenye ko hari abantu bashonje. Ego urashobora kuvuga muri kariti iwacu nta muntu ashonje n'uwobiha, abantu bose barifise nta muntu ashonje, ubwo urashobora kubijana ahandi, hari ahandi bashonje kandi urabazi. Hari abantu batagira ivyo barya. Indya zacu Imana yaraduhezagiye, kaduha umusesekara w'ivyo kurya, tuze turabirunda mu mayarara, ariko tuze turagaburira abashonje, tuze turagaburira imfuvyi n'abapfakazi. Hariho benshi bataronka ivyo kurya. Twibuke iryo jambo ryo gutanga, Imana iduhezagiye, tuze turibuka gutanga, ntidusesagurire. Tuba turiko turonona ubutunzi bw'igihugu, tuba turiko turavuna amaboko ababirimye, tuba turiko turatuma ibintu bizimba.
kubera tuko turasesagura, tugiye gutanga ibyo kurya tubifise tubihe n'abandi. Imana ibahezagire, musima ko muratwumviriza.